Viss. Давно тебя не видел. Sen neredzēts. Привет, брат. Sveiki, brāl. Как ты себя Kā tu Хорошо. jūties? Skatījumā. Šeit tā jau tā. Tagad Так es точно. Cik labi patīk. Бог изменил мою жизнь Dievs mainīja manu dzīvi полностью. pilnībā. Я оставил все плохие дела, Es atstāju visus savus sliktos darbus, курить, пить, азартные игры. pīpēt, azartspēles. Себастьян поступил как Иисус. Sebastians rīkojās kā Jēzus. Иисус умер за каждого из нас, Jēzus nomira par katru no mums, отдав жизнь atdodot savu dzīvi добровольно. un labprātīgi. Понес все наши грехи. Viņš nesa visus mūsu grēkus, И теперь Он хочет, чтобы un tagad viņš grib, ты нес Его одежду. lai tu nes Белый, viņa чистый. drēbes, ģērbtu viņas baltajās drēbēs. Откликнись на Его призыв. Atsaucies uz viņa saucienu. Аминь. Stāstā beigas.